ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas, anapauluan, nadadaal, nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Gapu siguro iti may parit nga agas, iso ang nagbalinakas jay ti anak ta. No kasanumat nga min na nasursuro ni Amanda ti agdroga. Ni nga ta Robert, ti nangisuro ken ko ana. Anya day jay. At da nanabtog iti silid ni Amanda. Wingag paiso. Mabit lang. Inakitaan ni Amanda. Arturo! Umay ka dito! Tulungan na kamangipan ka ni Amanda sa ospital! Arturo! Oh, Diyos ko, Amanda iha. Anya ka din tinapasamak ka. Marina, anya tinapasamak? Amanda! Apa yan ang nakadasay kay Tisuelo? Darasam! Ipanta ni sa ospital! Nana, nakitak iti ti kasinsin ko nga imay ditoy. Iso na lang ta saan ko ang nakasarita. Gapot agap apuramat na pimanaw. Anya ka no ti gagaran ha. Kan apay nga imbati na ti kaanakak amaladaga kada kayo. Imay nagpakpakasi di kasinsin mo. Ano mabalin, ibati na pailaan ti maladaga ditoy. Awan ka nung amin paggatang da iti gatas. Kan babasit pa'y dagitiim mo na nga anak da iti asawa na. Anya? Sino nga ron ti mangaywan iti maladaga? Ay katsyak napigsaak pa'y mo't. Iso nga awan parikot, nga uray no dito yan nga agnaed, dahito'y nakaayayo ang maladaga Oh, ita, kita ang barok, kumarkarayo kan ka ni baby, kasla kayak na nga ubam. Ha? Uwan nga paiso. Umay ka pailang baby, usak pailang ti mangubaken ka. Iti kasta, saan amarigata ni Lolam? Madam Mihina, naamuak ka ni Yani, ngainyag yun ni Amanda dito ospital. Iso nga imay kami adagos. Anya ka diti ko na ti doktor. Stable ka din ti gayam mi? Apa yan, madam? Agsangit kayo matan. Anya ka diti imbaga ti doktor kada kayo. Sigo ni ti doktor. Adda ka no heart failure ni Amanda. Kansaan laday ta. Adda ka no sakit na iti kidney. Gapo iti nalao sa panagar-aramat na iti maiparit nga agas. Kidno bilang tabakaring. Posible amarikatan nga agsubli iti sigod. Gapo ta nakaaroon ti sakit na iti kidney. Anya, nga maagasan pa'y matigayam Saan ka di, madam? Diyos ko, pangaasim ta di mo kumapay alalaan ni Amanda. Ikanyo kumapay ti oras na tapno matungpal na pa'y. Dagiti arapaap na. Nasayat mo ta nakariing kan, friend. Amom ka di binambantayan da ka dito'y ospital aging ga makariing ka? Kasta ka di. Agyaman nakunay ka da kayo, Yani. Di mo pailangang pilitan ti agsao. Mabannog ka laang gayam. Kaya't kunti agawin. Irwarda ko nito ospital. Saan pa'y mabalin? Urayan tayo lang ti ibaga ti doktor. Kumusta ka naman da? Pasensya ka na. No itak lang ang nakaumay. Awan gayam, kadwak ni Nana Luisa. Amanda, balasang ko. Patibkaram ko matipakinakam mo. Kan agkararag ka iti Diyos. Tapno agimbag ka adagos. Kamaudyanan na. Nayawid mimitlangan ni Amanda dito'y balay. Isu na lang tamasapul at taamamonitor ti doktor ti kasasad na. Isu nga umay dito iti amamumi a doktor. Naimbaglangan ta dam amuyo a doktor, sir. Iti kasta, saanan amarigatan ni Amanda nga ipanyo akanayon iti ospital.
Naimbagla ngayon taadda kayo agagayam ni Amanda, Leo Barok. Isu na lang tamas daawak. Anya ti pakasdaawan niyo, sir. Sigun iti istorya mi di damo nga imay ka dito'y balay. Namamum lang ti anak mi, iti naawis ida anaggig iti kasangay mo. Day tatiag paiso, sir. Kat, ibagak day to'y kada kayo. Sipod nakitak ni Amanda, kan nangag ko ti boses na. Naidumduman ti riknakan kwa na. Diyak amo no apay. Aging ga naamuak anak ikalay sa gaya man ti anak yo. Ngam saan lata na pukaw ti marikriknak para kan kwa na. Kat, ad-ad dapay itan. Tanakitak manen. Ay, nusyak. Diyaka mo ti marikriknak ita, Barok. Maragsa na gaputasan nyo a binaybayan ni Amanda. At da kayo lata agagayim na. Isu na lang tamakunkonsensya. Tano saan ko pinilit ang nakikalay sa kini Robert. Saan kuma akastoy ti kasasaad na ita. Nangag ko itay ti saritaan nyo iti ama ni Amanda. Odno ka di ti imbagam, Leo. Nga ad dapay akimaro ti marikrik nam kankwana. Itatamakit kita kan makadkadwa mo. Wala na. Agayata kon kini Amanda. Awan mo't dakas na no agayat kan kankwana. Kinapudno na. Kayat ko launay ni Amanda para kan ka. Malaksid na pintas. Nalaingag kanta. Kan madlaw anasingpad. Saan da ka di alapdan no bilang tagdato na kankwana? Nga oray no, kastam ti kasasaad na. Saan, Barok? Saan ka alapdan? Imbilang kan kaspudpud no nga anak ko. Iso anoan niya ti makaparagsakan ka. Suportarat ka. Ipariknam ti panagayat mo ken ni Amanda. Amanda, da kami pailang kini Nana Luisa ti kadwa mita, Rimwar nga min damamakan papam. Tapno gatangan da dagiti agas a kasapulam. Saan la day ta? At dapay ni baby akadwami. Nagpintas matan ni baby. Makaayayo. Kuma, naadda anak mat iti anak. Saan na bali, Mabalin mo mat nga ibilang anak ni baby. Iso nga gawam ti agpaimbag, Iti kasta, maubam mat ni baby. Leo, apay anakaan anos ka amang bambantay kanya. Idinto tanabiit tapay laang anagam-am mo. Gaputa. Taan niya. Gaputay ayatan ka, Amanda. Nga oray kastoy ti kasasaad ko. Nga oray amom asaan ako nga agbayang. Amanda. Masapol nga aklunan tayo ti kinapudno. Tunggal tao, dumtang ti oras ti ipupusay na. Aklunak, Leo. Idida mo ang nakita ka. Idida kami tinagtukar iti kasangay mo. Addan na'y dumduma aliknak para kan ka. Iso na lang. Tanapilitan na anak ikalay sa akin ni Robert. Gapo iti pagayatan damamakan papa. Ngam saan ka nalipatan. Inton dumakal ni baby. Yam amo naktakan ko na, ha? Kuma, masursuro ng tumatyag kantakan ag gitara. Kat isunton ti mangituloy, itinadadail nga arapaap ko, nga agbalin asingal. Friend, malagip mo ka di day takanta? One friend, dayta ti paborito akanta, sipod idi.
Malagip ko nga ron idiag kakadwa tayo pa'y kadasander iti banda. Dahil ti kanayon mo atuktukaran. Kabayatan ti panagururay dagiti daduma kakadwa tayo para iti rehearsal. Naku nang pa'y aday ta akanta ti imo na nasurusurom atukaran iti gitara. Gaputa idol mo ti singer na. Juan, ni Corita, paggugustok unay dagiti kantana, gaputa nagmamayat dagiti mensahe na. Iso na lang, kasaan kun amatumpal ti arapaap ko, nga agbalin akas kan ko na. Gaputa kasto'y matan ti kasasaad ko. Adan sakit ko iti kidney, gapu iti nalaos a bisyo. Saan ka mapukawan iti namnaman? Agimbag ka pa'y, kumararag tayo laeng iti Diyos. At damat labasol ko, no apay kasto'y tinagbanagak. Mabalin ko lahat damat kumaidi nga intuloy ti agkanta, ti agbanda. Iso na lang, tadyak na labanan ti depression, anariknak iti day ti agundaway. Gura kan sakit tinakam tinagari iti kaungkak. Iso ana panunot ko ti agusar iti maiparit nga agas. Sinayang ko ti oras kan gundaway ngayon ti Diyos kanyak. Kabayatan anapig sa akpay. Saan ko ngayon kapil iti puso kan panunot ko ti mensahe na ita paboritok akantan. Iso nga ita, kastoy tinapasama kanya. Amin tayo, kat adda pagbiddutan na, friend. Kan may saan pa'y anala daw ti amin para kan ka? Isong agawam ti agpaimbag. Itigas na, matungpal mo pa'y dagiti arapaap mo. Ma'am Regina, Sir Arturo, amuyo ka din ti damag maipapan iti sigod nga asawa ni Amanda? Anya ka diti damag may papankin ni Robert. Sigon iti TV. Natiliw ka no. Duada iti kadundun na babae. Agar aramat da kan iti droga, kan aglaklako da pay. Isumat lagayam anagado ti kwarta ni Robert. Aniya. Kunak tupay kat. Talaga nga damadi nga aramid ay siya Robert. Nalapit nga iso ti makagapo. No apay anasurusuro ni Amanda tinagaramat iti maiparit nga agas. Gaputada la taydul-dulin ni Robert at droga ije balayda. Amanda, iha, agring kan. Masapol ang mangan kan. Iti kasta, makatumad ka kadag iti agas mo. Amanda, Ay, Diyos ko! Saan samutin nga umang-angas ti anak ko? Amanda, iha! Pangasim! Agring ka! Arturo! Yani! Sander! Umay kayo kuma dito, oy! Saanin nga umang-angas ni Amanda! Amanda, gayam ko. Apaya pinanawan na kami matan. Saan ka di nga agsubli ka pa iti grupo tayo? Tapno agkakadwa tayo manan kada sander. Ngam kasano pa yung mapasamak na ita tapinanawan na kami. Amanda, iha. Pakawanin na kumakadagiti nagkurkurangakan ka. Pakawanin na no saan ka sinuportaran ni di arapa mo. Pakawanan na kumamay. Amanda. Dakkel ti basol ko ken ka. Gaputa pinilit ka anak ikalay sa iti lalaki. Asaan mo mat ngay ayatan. Ipatpatig na ka unay kini mamama, iha. Uray aglabas pa iti manawan. Santo Apolos nga agbaliw ti panagayat ko ken ka, Amanda. Sayang, gaputa santa man lanay ka ni ti gundaway. Tapno may parignata ti ayat tay ti tunggal maysa. Ngami karik,
Tungpalag ti imbilin mo kanyak. Ngayam amukan to kini baby. Kabayatan ti panagdakkel na. Ipangag kunto dagiti kantam kan ko na. Iti kasta. Makasurusuro mat nga agkanta akas kan ka. Amanda, saan da kanto amalipatan gayam? Kanayon da kanto lata amalaglagip kaniyani. Kan ituloy milakta ti grupo tayo, anarugyan tayo. Iti kasta, at dalata pakalaglagipan mi kan ka. Itatanalpasan ti tabon na di Amanda. Agawid kami matan, madam. Oro-orayan ako ni Sandra Ijalugan. Umay na kayong tumanan pa, Sharon, no saan kami abisi. Agyaman ak unay, iti ado atulong nyo kada kami. Yani, nang runa unay iti anak mi. Nagsayaat kayo unay agagayam ti anak ko. Saan lang amin agayam ti pangibilbilangan mi iti tunggal maysa. No di kat kabsat. Saan ang nagbalin alapod ti estado ti biyag ti tunggal maysa kada kami. Aywan gayam, sakbay nga agawid kami. Adala ko makayat ko nga iyawat kada kayo, madam. Anya da ita? Adtoy, madam. Daytoy ti USB ni Amanda. Adda amin di talagi ti kanta nga insurat na idi si bibiyag pay. Anya? Agsursurat iti kanta ni Amanda. Agam kasano ana i-record dagiti ko na makanta na. Adda ngamin basit a recording studio mi, ma'am. Tunggal ada may surat na kanta, ijay mi nga i-record. Kinapudno na. Plano na nga i-release dagiti surat na kanta. Tapno laang matungpal dagiti arapaap na. Isu na laang, tay di mapan kami kumaidya Manila. Tapno ipasa na itigayim ming agtrab-trabaho iti sikat a recording studio. Isu matan ti panagkalaysada ni Robert. Impadulin na kanyak day ta a USB. Sakbay anatay. Kat imbilin na nga iyawat ko kano kada kayo. Itikas ta. Malaglagip tayo lata. Nga uray awanan dito'y lubong. Leo, saan ka di nga itati death anniversary day di Amanda? Wenana, kinapudno na. Imawag kanyak itay ni Madam Regina. Mapantayo kano itinakaitan naman ni Amanda. Tayintay sumarongkar. Ay, dukas ta nga rod, ayabamon ti ka anakam. Iti kasta, agsukatan sakbay a pumanaw tayo. Adda ngamin iti silid na nga aggit-gitara. Wenana. Eli, anak! Agpalas kan! At napapanan tayo kadalolam. Ay na, nagalisto gaya man ti panaglabas ti Aldaw. Pito gaya man atawan apimusay day di Amanda. Un nga rod, Nana Luisa. Malagip ko lakot nga rod, idag kakadwa kami pa'y. Talaga nakaragragsak tayo iti grupo. Daddy, iso ka ditis istoryaam kanyak? Jay napintas a babae ang nakadisplay tila dawan na ijibalay? Iso ka din ni Mami Amanda? Ay na, Mami ti awag mo ka ni Amanda, Ellie? Wan madam. Kanayon na ngamin na makitkita tila dawan day di Amanda, ang nakadisplay ijay salas ti balay mi. Wan Regina, kataging gadi makal. Mami ko na nalatan, tugal makitkita na tila dawan day di Amanda. Amanda, sapay la ko matanaragsak ka iti sadi naman ngayan mo ita. Gaputan na tong paltibilin mo. Amum ka di? Anas sa mga kanta ka naggitara ni Ellie? Isuanuan hiyaman ti arapaap mo, Eli apok, aramidam. At da kami lang kinilolam Regina amang suportakan ka. Ibilang dakan kas pudpudno nga apo ko mi. Thank you, Lolo Arturo. Kat inton dumakalak, kaya't kumati agbalin a singer, akas ka ni Mami Amanda.
Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta yu itaalawas a napauluan. Nadadaal nga arapaa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.